We have entered Loki's mountains, Brother Eitri. We must be cautious. There it is! The great Golden Boar! Loki's minions may defend it, but it belongs to Freyr. Come, we'll raise an army and fight to take the beast back! There is thought! It is said that the gods of Asgard will grant blessings upon any who destroy Loki's temples in these mountains. Is that so? Well, let's try it. By leveling that temple over there. Skipan. Já. Skipan. Ég vil satt. Já. Our civilization has already advanced to the Mythic Age. Many technologies are available to us. Já. Til já. Just as I told you, we've been granted great hunt from Odin. Anyone can be right once. Já, fyrir þar. Tilbúin. Já. Já, sá. Sjá. Tilbúin. Skipan. Já, satt. Skipan. Já. Fyrir það. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Fyrir það. Tilbúin. Sjá. Skip tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skip. Satt. Já, ég vil. Hver skipan? Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Skip, já, til orrustuslag. Hver það? Já, satt. Til já, satt. Tilbúin. Skipan. Já. Já, hver þar? Tilbú. Já, atrás. Ský, satt. Til orrustuslag. Já. Something. Já. Ég vil. Til skipan. Tilbú. Atrás. Something. Sverir þar. Tilbúin. Draki has blessed us with the power of flaming weapons. Já. Tilbúin. Já. Hver þar? Satt. Já. Satt. Já. Something. Til skipan. Hver þar? Ég vil. Skipan. Já, skip. Hver tilbúin? Skipan. Hver samþykkt? Já, ég samþykkt. Skip. Já, hver þar? Skipan. Já. Odin has blessed us again with the great hunt god power. Satt. Skip. Já. Satt. Skip. Já. Já. Til skipan. Hver satt? Já. Hver það? Skip. Ég vil. Já. Hver það? Tilbúin, já. Ég vil.
Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Skip, já. Tilbúinn. Sækið fram. Já. Já. Hver er þar? Satt. Satt. Tilbúinn. Ég vil. Skipa. Tilbúinn. Ég satt. Já. Ég vil samþykkt. Ég tilbúinn. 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 Hver er þar? Tilbúinn, já. Tilbúinn. Samþykkt. Skip, já. Hver er þar? Já. Tilbúinn. Já, satt. Ég skip hann. Satt. Skip hann. Tilbúinn. Hver er þar? Atrás. Tilbúinn. Já, já. Hver satt? Já, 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 satt. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Já, já, satt. Tilbúinn. Skip hann. Skip samþykkt. Tilbúinn. Já, ég samþykkt. Ég vil. Skip veiði maður. Tilbúinn. Skip hann. Tilbúinn. Tilbúinn. Ég vil. Já, satt. Tilbúinn. Hver er þar? Satt. Skipan samþi satt. Hver á? Tilbúinn. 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 Ég vil. Já. Sækið fram! Já! Skipa til já. Já. Hver er það ég vil? Samþykkt. Já. Já, hver samþykkt? Til samþykkt. Til ég vil. Ég vil. Já, já. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er það? Tilbú samþykkt. Skipan. Já. Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Já, tilbúinn. Skip ég við. Tilbúinn. Já, tilbúinn. Já. Veiði maður. Já. Skip, satt. Já, samþykkt, já. Hver er satt? Ég vil. Skip samþykkt. Hver er það? Tilbúinn, já. Já, tilbúinn. Skip samþykkt, tilbúinn, já. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Já. Skip hann. Já. Ég vil. Já, satt. Ég vil satt. Skýr samþykkt á, ég vil. Hver er það? Já, tilbúinn, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Hver er það? Tilbúinn. Ég vil. Hver er það? Já. Skipan. Já. Til samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já.
skip. Ég vil. Skipan? Já. Til skipan. Já. Já, sagði ég vil. Tilbúin. Já, samfélag sagði. Til ég vil. Já. Til ég vil. Til ég samþykkt. Til ég vil. Ég vil. Já. Samferir ég vil. Skýrsat. Ég vil. Satt. Samþykkt. Sækið, já! Skýrsa. Já. Satt. Tilbú, ég vil. Já. Satt. Tilbúinn. Satt. Já. Já. Hver er það? Já, tilbú, ég vil. Skýrsa. Já, tilbú. Hver er samt? Tilbú, ég vil. Tilbú, ég vil. Undermine now, granted by Heimdall. Fair sat. Fair yehili sat. Loki's minions are fighting back. Fair sam yao. What did you expect, old man? Are you going senile? Fair yehili. Yehvi. Yao, I'm proud. Skip, já. Hver er það tilbúin? Skipan, já. Samt, samþykkt, ég vil. Já. Ég vil. Skip satt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Grótsveik. Tilbúin. Já, satt. Hver samþýr? Samþýr. Tilbúin. Já, skipan. Skipan? Tilbú, samfer satt. Já. Tilbú, já, skipan. Já, hver er tilbú? Hver er ég vil? Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Til hver er það? Ég fer samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Til ég samþykkt. Veiði maður. Tilbúin? Já. Já. Samþykkt. Hver er þar? Ég hver vil. Er það? Já. Tilbúin? Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin? Satt. Skipan? Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Til já. Hver samþykkt? Ég vil. Já. Hver er það? Skipan? Já. Tilbúin. Já. Já. Skip ég vil. Til samþykkt. Til ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt samþykkt. Hver er þar? Til samþykkt. Til ég vil. Ég vil. Samþykkt. Til samt. Já, hver er það? Tilbúin.
Skipa. Tilbúin. Skipa. Já, sæt. Samþykkt. Ég vil. Tilbú. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Hver það? Ég vil. Skipa. Já, til skipa. Já, samt fyrir það. Já, samt. Tilbúin. Já, já. Ég vil. Fyrir það. Skipa. Já, samt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver það? Skipan. Já. Skip. Tilbúin. Fyrir það. Tilbúin. Já. Skipan. Raki has blessed us with the power of flaming weapons. Já. Skipan. Skipsa. Já. Samt. Já. Ég vil. Tilbúin. Hver það? Tilbúin. Skipan. Hver ég já. Vil. Satt. Hver já. Til something. Já. Grjótsveik. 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 Tilbúin. Samþykkt. Það. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já, tilbúin. Tilsa. Ég fyrir þar. Tilbúin. Já, ég vil. Hver þar? Hver þar? Samt. Grjótsveik. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já, hver skipa? Hver ég skipa? Tilbú samt. Hver það? Ég vil. Já. Já, samt hver ég vil. Til ég vil. Skipa ég vil. Já.
til orustuslag. Já, ég vil samt. Já, samt. Já. Tilbúin. Fyrir til atrás. Atrás! Já, skipa. Satt. Tilbúin. Ég vil. Skipa. Já, skipa. Ég vil. We have undermined now. Granted by Heimdall. Já. Samþyk, hver þar? Já, tilbúin. Já, hver þar? Tilbúin. Já. Grjónsveik. Já. Skipan. Skipan. Já, skipan. Hver þar? Satt til samþyk. Já, satt. Skipan. Hver það? Satt. Ég satt. Tilbúin. Skipan. Já, tilbúin. Sam. Til ég já. Hver það? Ég vil já. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver það? Ég vil. Satt. Skipan. Tilbúin. Samþyk. Ég vil. Samþyk. Fyrir það. Ég vil. Skipa. Samþyk. Já, samþyk. Til þjóðs. Samþyk. Ég vil. Sam fyrir já. Ég vil. Tilbúin. Hver það? Já. Skipa. Já, hver þar? Til skipa. Hver þar? Skipa. Satt. Já, ég vil. Tilbúin. Hver þar? Ski. Hver þar? Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Já. Tilbúin. Skipa. Ski. Já. Hver þar? Já. Já. Fyrir satt. Já, satt. Ég vil. Já. Sjá. Tilbúin. Ég vil. Skipa. Satt. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Satt. Tilbúin. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Til satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Hver tilbúin? Já, fyrir til orustu slag. Já, atrás. Til orustu slag. Já. Tilbú. Skip samt. Ég vil. Ég vil. Tilbú. Atrás. Fyrir þar. Tilbú. Já. Já. Til orustu slag. Ég samt. Já. Atrás. Fyrir þar. Tilbúin. Til skipa. Já. Tilbúin. Satt. Hver þar? Já. Til samt til orustu slag. Skipi. Já, samt. Skipan? Já. Tilbúin.
Hver er ég vil? Tilbúin, já. Tilbúin. Skipan, ég vil. Ég skipan. Sa. Ég skipan. Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Já, samþykkt. Skipan, ég vil. Já. Já, til skipan. Til sass, ég satt. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Já, drás. Skip, ég vil. Til orustu slag. Samt tilbúin. Já, skips ég tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já! Ég vil. Atrás! Samþykkt. Já! Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Hver er það? Já. Tilbúin, satt. Tilbúin, satt. Já, ég vil. Hver er það? Ég vil satt. Tilbúin. Ég vil. Til orustu slag. Já, ég vil. Já. Hver er það? Já, samt. Hver er það? Skip, hver er þar? Já, skipan. Tilbúin, skipan. Hver er þar? Já. Satt. Já, samt. Já. Tilbúin. Hver satt? Tilbúin, já. Skipin. Tilbúin, skipa. Tilbúin, já. Samt ég vil. Hver er það? Skipa. Tilbúin, skipan. Hver er það? Samþykkt, ég vil. Satt. Samþykkt. Já, tilbúin. Já, hver er það? Tilbúin. Skipa. Tilbúin. Skipa. Skipa. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Skipa. Já, hver er það? Skipa. We have been blessed with the forest fire god's power. Já, samþykkt. Skipan, tilbúin, já, satt. Samþykkt. Tilbúin, skip, já, satt. Já. Skipan, já, satt. Hver er það? Já. Já. Satt. Samþykkt. Ég ferir þar. Tilbúin, satt, samþykkt. Skipa. Já, ferir þar.
já. Tilbúin. Tilbúin. Hver er þar? Til já, samt. Já. Já. Hver ég já, samþykkt. Tilbúin, samt. Já. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin, samt. Já, samt. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég fyrir þar. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Til já. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Satt. Skip. Hver er þar? Já. Já. Hver er já? Já. At já. Já, samsagt. Tilbúin. Já. Ég vil. Til skipan. Tilbúin. Ég ferir það. Sjá. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Já. Satt. Já. Tegbun. Já. Hver er það? Já, skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Skipan. Já, ég vil. Satt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Skjá. Já. Sjá. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil.
Já, samþykkt. Skipa. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skip samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Skip hann. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Já, samþykkt. Hver er samþykkt? Hver er það? Ég við tilbúin. Já, skip. Já. Hver er það? Já, skip. Samþykkt. Tilbúin. Skip tilbúin. Já. Hver er það? Hver er tilbúin? Ég veit það. Ég veit það. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég veit það. Skýr. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Skýr. Ég veit það. Já. Samþykkt. Já. Ég veit það. Skýr. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Tilbúin. Skip hann. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skip hann. Hver er samþykkt? Tilbúin. Já. Skip. Tilbúin. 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 Já. Samt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Atrás. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skjafi. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Hver er þar? Já. Til hver er þar? Skip. Ég satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já, ég satt. Tilbúin. Hver er það? Já, til orustuslag. Skip. Já. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Atrás. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Já, satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já, satt. Hver er þar? Tilbúin. Skipa. Hver? Já, ég. Já. Satt. Skip. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Skipa. Já, hver er þar? Já. Grjó samþykkt. Tilbúin. Skip samþykkt. Hver er? Já. Skip samþykkt. Já.
grjótsveik. Tilbúin. Já, hver er satt? Tilbúin, hver er þar? Já, hver er þar? Já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Já, ég vil. Já. Skipan. Satt. Já. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Hver er þar? Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já, ég vil. Já, já, ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Skipan. Hver er þar? Skipan. Já, satt. Já. Til orustu slag. Atrás. Til orustu slag. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Ég vil. Hver? Já. Til í samþykkt. Já, já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. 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 Tilbúin. Skipan. Já, hver er þar? Já. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. Til skipan. Tilbúin. Skipan, ég vil. Skipan, tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan, samþykkt. Já, atrás. Til orustu slag. Hver er þar? Skipan. Satt. Satt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Hver er það? Já. Skipan. Til satt. Ég vil. Hver er það? Samt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Hver er, já, hver er þar? Já, satt, já. Satt, já. Hver er þar? Skip, satt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Hver er samþykkt? Tilbúinn. Egmund. Skip hann. Skip, já. Já, ég vil. Skipan. Satt. Skip. Já. Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver er skipan? Já,
Já. Satt. Til hver er ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Hver er það? Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Já, ég vil. Grjótsveik. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er ég vil? Til skipa. Já. Við samþykkt. Já. Satt, já, ég vil. Til, ég, já, satt, já. Satt. Já. Ég vil. Til, ég, já. Já, satt. Fyr, já, já, fyr, ég vil. Samþykkt. Tilbú. Já, ég segi. Ég vil. Já. Ég samþykk. Ég vil. Já. Ég vil. Já, það er samþykk. Já, ég vil. Fyrir, já, ég samþykk. Já, það er samþykk. Já, skrý, ég, já, já, já. Tilbú. Ski tilbú. Til ég vil. Skipa. Fyrir til ég. Samþyk. Samþyk. Já. Fyrir til ég. Já. Samþyk. Skipa. Tilbú. Ég vil. Fyrir til ég. Tilbú. Já. Hver er þar? Tilbúinn! Tilbúinn. Skip ég vil. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Já. Hver er þar? Satt. Ég vil. Skipa. Já. Hver er tilbú? Þar? Já. Hver er þar? Já. Hver er þar? Satt. Ég vil. Skipa. Já. Já. Satt. Hver er þar? Skip. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbú. Skipa. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúinn! Hver er þar? Já, hver er ég satt? Já, ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skipa. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Já, ég vil. Skipa. Tilbúinn. Tilbúinn!
Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Hver er satt? Ég satt. Tilbúin. Já, satt. Skipan. Skipan? Já. Já. Hver er þar? Skipan? Hver er þar? Tilbú. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já, já, samt. Skipan. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbú. Já. Samþykkt. Já. Satt. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan. Skip. Hver er þar? Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Yes. Sækja fram. Tilbúin. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Já, satt. Hver er þar? Já. Skip, ég vil. Tilbúin, ég vil. Hver er það? Já, satt. Já. Skipa. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Ég til orustu slag. Satt. Samþykkt. Já. Atrás. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Raki has blessed us with the power of flaming weapons. Hver er það? Já. Skip aðrát. Tilbúin. Ég til orustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Til orustuslag. Skip aðrát. Já. Tilbúin. Skipan? Já. Já. Skipan.
Satt. Hver er þar? Tilbúin. Skipur. Hver er það? Tilbúin. Atráð. Já, til orustuslag. Skipan. Já, atráð. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Já. Já, tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Satt. Ég atrás. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já, já. Tilbúin, samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já, já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Skipan, já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Skipan, ég vil. Tilbúin, já, satt. Skipan. Já, ég vil. Hver er satt? Tilbúin. Já, ég vil. Já. Já. Skipan, já. Hver er þar? Samþykkt. Tilbú, já. Ég vil. Skipan. Já, satt. Skipan. Tilbú. Hver er það? Já, samþykkt. Já. Hver, já. Já, ég vil. Hver er samþykkt? Já. Hver er það? Ég vil. Tilbú, samþykkt. Skipan. Já, já. Skipan. Hver er það? Já, ég vil. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. Sam. Já. Sæl. Já. Fram. Skip. Sam. Já. Já. Sam. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykk. Já. Fyrir. Já. Tilbúin. Samþykk. Já. Ég vil. Já. Samþykk. Yeah.
Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Já, að ráðu þar fram. Skis, já, ég er til já. Já, til að ráðu. Samþykkt. Já, já, ekkur. Samþykkt. Tilbú. Já, já, sætið fram. Samþykkt. Hver er það? Ég, já, samþykkt. Skipa. Já, til orustu slag. Já, satt. Já, skip, satt. Satt. Já, satt. Já. Tilbúin, já. Ég vil. Tilbækbun! Já, skýr. Tilbúin, ég vil. Skýr. Já, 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 samt. Já. Hver er það? Akkur á. Tilbú. Til orustu slag, já. Atráð, já. Atráð, já. Ég, já, samþykkt. Skipað, já. Já, atráð, já, já. Tilbúinn, ég samþykkt. Satt. Já. Já, ég vil. Til orustu slag. Já. Skip, ég, já, satt. Samþykkt, já. Já, já. Atráð. Ég, já. A hero has fallen. Til orustu slag. Já. A hero já. Has fallen. Ég vil. Samþykkt. Atráð. Já, ég vil. Já, ég vil. Já. Tilbú samþykkt. Tilbú. Skip hann samþykkt. Atráð. Já, samt. Til orustu slag. Hver er það samt? A hero has fallen. Skip hann, já. Ég er samþykkt. Já, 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 samt, já, ég samþykkt. Já, já, samt. Tilbúin, já. Já, já. Atrá. Já, samþykkt. Til orustu slag, samsatt, ég vil, samþykkt. Skip, samþykkt. Já, já, ég vil. Samþykkt. Til orustu slag. Já, tilbúin. Já, fyrir það. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skip. Já. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip hann. Já. Hver er það? Tilbúin, já. Ég vil. Já, já. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Skip, já. Tilbúin, samþykkt. Já. Tilbúin. Já, andra, til orustu slag. Til já, já. Til skipan. Já, skipan. Til skipan. Til skipan. Ég samþykk. Skipan. Ég vil. Sask. Ég vil. Tilbú. Samþykkt. Hver er það? Skipan. Já. Samþykkt. Já, já.
Tilbúin. Hver það? Afra. Skipan. Já. Tilbúin. Nei, já, ég vil. Já, ég vil. Skipa, já. Til ég vil, já. Skipa samt. Fyrir ég vil. Tilbúin. Skipa. Já, skipan. Skipan. Tilbúin, já. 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 Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Atrás. Já. Sætið og ráðs. Ég fyrir þar. Skipan. Já. Orustuslag. Já. Tilbúin. Til atrás, til orustuslag. Já, já, atrás. Til ég samvil. Til já, skip, já, samvil. Til samþykkt, já. Tilbúin. Tilbúin, já. Ég skip, já. Tilbúin, já. Samþykkt. Tilbú, satt. Já, samþykkt. Fyrir ég vil. Til satt. Fyrir það ég samþykkt. Já, samþykkt. Já. Já, samþykkt. Já. Til orustuslag. Fyrir þar. Satt. Já. Stakkið fram! Já. Skipa. Samþykkt. Já. Já. Já, skipan. Til skipan. Já. Atrás. Fyrir það til sagt. Skipan. Já. Skipan, ég vil. Tilbúin. Skipan. Sagt. Já, sagt. Tilbúin. Já, sagt. Ski samþykkt. Til skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Skip sagt. Skipan? Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Hver það? Til orustu slag. Já. Ég er samþykk. Skip, já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Skipan? Já. Skipan. Já. Tilbú. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Tilbú. Já, satt. Já. Tilbúin. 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 Tilbú. Já. Satt. Samþykkt. Skipan. Já. Hver þar?
Samþykkt. Tilbú. Ég vil. Já. Hver þar? Til samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Hver ég satt? Tilbú. Ég samþykkt. Já, satt. Skipan. Tilbú. Já. Hver satt? Skipan. Já. Já. Hver tilbúin? Tilbúin. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Já, já. Já. Samþykkt. Hver ég til? Tilbúin. Ég með skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Hver já. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég skilip satt. Já. Skipan. Ég samþykk. Já. Tilbúin. Já. Já. Til orustu slag. Af ráð. Til orustu slag. Skipan. Já, já. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil. Skipan. Já, já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver já. Já. Satrás. Já, satt. Já. Hver þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver tilbúin. Já. Skip. Já. Já. Skip. Já. Samþykkt. Já. Til satt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver samþykkt. Skipan. Til satt. Hver þar? Ég vil. Til orustu slag. Já. Já, já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Atrás. Skipan. Já, til, já, til orustu slag. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Já. Tilbú, ég vil. Já, satt, samþykkt. Já. Tilbú, til orustu slag. We have já. Been blessed with the forest fire já, god power. Já, tilbúin. Já, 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 ég vil. Skip. Til orustu slag. Orustu slag. Já. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Já, skip, samþykkt. Satt. Ég vil, samþykkt. Já, já, ég tilbúin. Já, já. Tilbúin. Skip, tilbúin. Já. Ég vil.
Hver þar? Samþykk ég. Hver þar? Já. Tilsast. Já. Ég við. Já. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. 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 Já. Já. Skipan. Ég er Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Hver þar? Já. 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 Satt. Hver þar? Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Satt. Sjá. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Skýr. Samþykkt. Skýr. Já. Já. Skýr. Satt. Skýr. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Skýr. Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Til fyrir þar. Tilbúin, til, já. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Ég satt. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Grjót sveit, já. Tilbúin. Samt satt. Skipan. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. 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 Hver þar? Skipan. Tilbúin. Skipan. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Já, ég vil. Skipan. Já. Hver þar? Já. Tilbúin. Skipan. Já, satt. Tilbúin. Já, drátt. Já, tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Til orustuslag. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já. Drá. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Hver þar? Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Til já. Orustus. Já. Já. Drás. Tilbúin. Sækir. Til orustuslag. Tilbúin. Satt. Hver þar? Sækir. Sjá. Sveit. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil.
Skip til orustu slag. Til samþykkt. Já. Atráð. Skip. Já. Tilbúin. Til atráð. Fram. Skip. Já. Orustu slag. Já. Til orustu slag. Já, traski til orustu slag. Já, já, já. Tilbú, sæki, fram. Sjá. Sjá, skipan. Skip, sæk. Til, we still have to reach the golden boar. Já. Tilbú, skipan, já, sæk. Samt, já. Til, samt. Fyr, sæk. Ég vil. Tilbú, mér, skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Já, skipan. Tilbúin. Já. Já. Til skipan. Tilbúin. Skipan, ég vil. Tilbúin, ég vil. Já, samt. Tilbúin, samt. Ég vil. Tilbúin, samt. Skipan, samt. Já. Ég vil. Tilbúin, samt. Já. Tilbúin, já. Já. Skipan, já. Já, frá. Tilbúin, samt. Atrá. Til orðu stað. Skýrá, skipan. Tilbúin, skipan, tilbúin. Já, skýrá, já, fyrir sagt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já, skipan. Já, tilbúin. Skip, já. Hver það? Já. Skip. Já, skipan. Já, ráð. Til hver þar? Skip. Ég vil. Hver það? Samþykkt. Tilbúin. Til orustu slag. Hver þar? Já. Skipan. Já. Skýsat. Já. Hver þar? Já. Satt. Samt. Já. Ég vil. Satt. Samt til. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Skýp. Atrás. Ég vil. Já. Til. Já. Orustu slag. Tilbúin. Já. Atrás. Já, tilbúin. Ég vil. Skipan. Til atrás. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Já, samþykkt. Já. Hver þar? Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já, já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver ég vil. Skipan. Já, já. Til skip. Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Tilbú. Skipan. Já, ég vil. Tilbú. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Fyrsat. Skipan. Tilbúin. Skip, já, satt. Já. Hver þar? Já, samþykkt. Skip, satt. Ég vil. Já. Tilbúin, já. Já, já. Hver ég vil.
Samþykkt. Skip. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Hver er það? Já, satt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipa. Ég vil. Tilbúin. Já. Skip. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skip. Já. Skipan. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er satt? Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Skip. Satt. Já. Hver er tilbúin? Já. Já. Hver er þar? Skip. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Hver? Já. Skip. Að sækjum fram! Já, skip. Já, já. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Skip hann. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, já. Já, tilbúin. Ég vil. Já, já. Já, já. Til orustu slag. Verið þar. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skip. Já, tilbúin. Já, tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já, já. Thank you.
það. Já. Skipan. Skipan. Já. A hero has fallen. Ég vil. A hero has fallen. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Já. Já, tilbúin. Skipan. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Hver er skipan? Já. Já, skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbú. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samt ég tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Tilbúin. Ég sækir fram. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Til orustur. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Til já. Tilbúin. Ég vil. Fyrr samþykkt. Skipan. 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 Já. Samþykkt. Já. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Satrás. Skipan. Já. Hver er það? Já. Atrás. Já. Til á rústaslag. Tilbú. Hver er það? Atrás. Já. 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 Skip. Já. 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 Til. Já. Atrás. Tilbúin. Tilbú. Til. Já. Samþykk. Já. Samt atrás til orustuslag. Já. We have been blessed with the forest fire god. Til samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Ég samþykkt. Hver er samþykkt? A hero has fallen. A hero has fallen. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Hver er þar? Já. Til samþykkt. Skip. Samþykkt. Skip. Já. Já. Til samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Ég samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Til. Já. Hver er þar? Skip. Já. Til. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Ég já. Vil. Samt. Já. Samþykkt. Ég vil. Til. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Til. Já. Til orustuslag. Já. Já. Tilbúin. Ég já. Vil. Já. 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 Satt. Samt. Skipan. Já. Samt. Já. Ég vil. Já. Samt. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Atrás. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin.
Til orustu slag. Tilbúin, samþykkt. Já, já. Já. Já, tilbúin. Tilbúin, já. Satt. Skipan. Skipan, satt. Já, satt. Já, satt. Já, tilbúin. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég við. Já, já. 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 Tilbúin. Skipan. Ég satt. Hver það til aðra? Tilbúin. Tilbúin. Já, til orustu slag. Já. Já. Til orustu slag. Skipan. Já, já. Já. Til orustu slag. Skip, já. Hver tilbúin? Tilbúin. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Skipan. A hero has fallen. A hero has fallen. A hero has fallen. Já, hver það? Skipan, já. A hero has fallen. A hero has fallen. Skipan, a hero has fallen. Tilbú sækja. Já, aðrás. Já. Ég vil. Hver þar? Ég vil. Já, tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Já. Skipan. Skipan. Já, já, já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Satt. Skipan. Til skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Hver þar? Já. Já. Tilbúin. Ég er satt. Já, tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Já, satt. Yeah, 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 ye
Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Ég ferir þar. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Satt, tilbúin. Já, skip. Já, ég vil. Já, tilbúin. Skip hann. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Hver er það satt? Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er þar? Ég vil. Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Já. Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Hver er? Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Veisat. Ég vil. Tilbúin. Já. Til skipan. Já. Hver er þar? Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Hver er það? Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Hver er tilbúin? Skipa. Til skipa. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver er ég? Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipa. Ég samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, skipan. Tilbúin. Já. Hver er samþykkt? Tilbúin. Tilbúin samþykkt. Ég vil.
Skipan. Já, já. Já, sam. Fyrsta. Til skipan. Já. Já. Fyrir það. Skipan. Já, já. Skipan. Satt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Já, tilbúin. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Hver er það? Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Til skipan. Já. Hver er? Já. Já. Hver er það? Já, satt. Samt, já, aðrá. Tilbúin, satt. Hver er það? Já. Skip til aðrá. Til aðrá. Tilbúin, skipa. Já. Tilbúin, hver er það? Skipa, já. Tilbúin. Skipan, já. Já. Hver er það? Skipan. Tilbúin. Já, tilbúin. Skip, ég vil. Skip, satt. Já, satt. Já, ég vil. Til samþykkt. Skip, ég vil. Til samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Satt. Skipan. Já, samt. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já, satt. Tilbúin. Já, satt. Skip, samt. Tilbúin. Samþykkt. Til orrustuslaga. Ég vil samþykk. Já, ég vil. Sækir það! Hver er ég vil? Tilbúin. Skipan. Já. Já, satt. Hver er ég vil? Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Skip samt. Já. Hver er samþykkt? Já. Til skipan. Já. Ég vil. Já. Satt. Skip. Já. Skip. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já, já. Samt aðrá. Já, aðrá. Skipan. Já. Tækið fram. Tilbúin. Aðrá. Já. Hver er það? Aðrá. Já. Já. Tilbúin. Tækið fram. Tilbúin. Aðrá. Já, aðrá. Til orrustuslag. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Skip. Já. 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 Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Fyrir til og já. Til orrustuslag. Skip. Tilbúin. Fram. Tilbúin. Battle og rústuslag. Já. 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 Tilbúin, já, samþykkt. Til orrustuslag. Já, samþykkt. Já. Skip, satt. Skipan. Tilbúin. Já, skipan. Skipan. Já, drátt. Sækki fram. Skipan. Fyrir. Til orrustuslag. Já.
ja sam sa tilbú atrá til ég vil sam sa something sagt skip sam já sam já já sam já já sagt já hver það já sam ég vil tilbú ég vil hver sam ég vil tilbúin til atrá Something. Yes, something. Til ég vil. Skipan. Til. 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 Ég vil. Ég vil. Sækið fram! Já, sagt. Samþykkt. Til samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skipa. Til orustuslag. Til samþykkt. Ég vil. Tilbúin satt. Já, samþykkt. Skipa. Já. Skipa. Samþykkt. Fyrir. Ég vil. Til já. Til búinn satt sikkið fram. And so Brokk and Eitri recovered their magnificent beast and offered it to Freyr, who was quite pleased with the brothers' invention. Loki the trickster was beaten. Years later, the dwarves would cross his path again, but that's a tale for another day.